حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا المصطفى محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه ومن نصر ووالاه ولا حول ولا قوة إلا بالله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون أما بعد أما بعد حضرة المحترمين والمكرمين para alim, para habaib, para ulama, para masyayikh, para kiai, para gus, para ustad-ustadah, ibu nyai ingkang mugi estu dipun tambahi kamulyan di dini wa dunya wal akhirah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wabil khusus panjenenganipun Simbah Romo Yai Zainur Rahman, Simbah Romo Yai Haji Khalwani, Simbah Romo Ki Haji Toha Alwi, panjenenganipun Al-Habib Asad Asgaf, dan sedaya para kiai, para masyayikh ingkang boten saged kula sifat setunggal-setunggalipun tanpa ngira-ngira rasa ta'zim lan hormat kawula dhateng panjenenganipun. Monggo saran-saran kita tungaaken mugi-mugi para beliau dipun paringi ketetapan panjang umur, sehat wal afiat, dokter tambahi pinten-pinten manfaat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Munjuk wonten ngarsa dalem pengasuh Pondok Pesantren Al-Hidayah, khusus panjenenganipun Ibu Nyai Iskandar Al-Barsani, katur dalem panjenenganipun Gus Nuris, sedaya asatid wal asatidah, ugi para santri putra lan santri putri, hadirin wal hadirat hadaniyallah wa iyyakum. Mugi-mugi ingkang rawuh ingkang hadir wonten acara dalu menika inggih menika acara peringatan tahun baru Hijriyah kalian acara imtihan wonten Pondok Pesantren Al-Hidayah Karangsuci Banyumas menika estu ingkang rawuh ingkang hadir pinaringan ilmu ingkang manfaat, dipun paringi umur ingkang barokah, dipun paringi kekeluargaan ingkang sakinah mawaddah warahmah, pinaringan putra putri ingkang soleh lan solehah. Kula dongaaken sedaya mawon sepah, enem, kakung, estri sedaya ingkang rawuh dalu menika mugi-mugi pinaringan rizki ingkang halal, rizki ingkang kathah, rizki ingkang barokah, saged dipun damel kangge ziarah wonten Mekah lan Madinah. Allahumma terima kasih. Kula dongaaken mugi-mugi sedaya mawon dipun paringi ketetapan iman, dipun paring kegiatan takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala, tetap istiqomah ing dalam oleh ibadah, sok kapan wayahe pecah mugi-mugi angsal predikat husnul khotimah.
lebet jannah panggenan kenikmatan kebahagiaan sumben wonten akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, para rawuh, para hadirin kang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Secara pribadi dalu menika kula pikantuk keramat gandul dipun paringi panghormatan dening panjenenganipun Gus Nuris saged silaturahim, saged sowan wonten keluarga besar Pondok Al Hidayah. Mugi-mugi oret-oret kertas kula nate tilem wonten kamar riyin wonten teng Ploso Mojo Kediri. Betapa yang namanya pondok pesantren itu mempunyai sekaligus memiliki kekuatan yang amat sangat maha dahsyat, di mana para masyayikh, di mana para asatid tanpa mengenal lelah, tanpa mengenal payah, kemudian mentarbiyah, mengharap sekaligus menginginkan para santri putra maupun putrinya mendapatkan ilmu agama yang bisa dijadikan bekal di hari yang akan datang. Betapa para masyayikh dan para pengurus serta para asatid memberikan wejangan, memberikan nasihat, dan sekaligus memberikan contoh suri tauladan kepada para santri agar nanti sepulang dari pondok pesantren betul-betul alumni bisa tercetak kader-kader yang militan, menjadi manusia yang soleh dan solehah, menjadi manusia yang bermanfaat menurut pandangan masyarakat, dan akan selalu mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Di mana di pondok pesantren seperti Pondok Al Hidayah inilah kemudian para santri putra maupun putri diberikan pelajaran tentang hukum-hukum Allah. Bu, Pak, kula panjenengan sami tiang pundi? Tiang Arab napa tiang Indonesia? Indonesia ini blok ngendi? Jawa. Arab mapan turu yen ngobrol karo bojone bahasane apa? Ngapa? Tani turu bahasane apa? Ketemu tanggane bahasane. Lan jenengan wong Indonesia nggal dina bahasane ngapa? Jenengan iku agamane napa, Pak? Agamane napa, Bu? Hukum Islam, agama Islam dasar-dasarnya adalah menggunakan bahasa Arab. Gini apa boten? Al-Quran bahasa nopo? Hadis Rasulullah bahasa nopo? Al-Qur'ane Arab, hadise makane nyong sampeyan wong Jawa. Butuh proses untuk lebih mengenal, butuh proses untuk lebih memahami, butuh proses untuk lebih mengerti, mentelaah, dan sekaligus mempraktekkan kandungan Al-Quran dan hadis baginda Nabi Agung Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gimana Bang Boten? Oh, bahasa Arab nyong apa Bu? Pak, bahasa Arab kowen apa? Pak, bahasa Arab sampeyan niku nopo? Bahasa Arab mangan roti?
Santri putra mana ini santri putra ini? Ini yang pakai hijau ini santri putra. Ya. Kalau kenapa? Leres nih yang pakai itu. Saya nanya ya, kalau pas waktu malam dalam kondisi habis hujan kan dingin, itu makanan yang paling enak itu namanya sate. Pernah makan sate? Pernah? Apa sate bahasa Arabnya? Santri putri mana santri putri itu? Ibu-ibu, bu, jenengan Islamanya apa Islam namas? Jenengan sok niku nopo lek siram ngoten niku lek teng kula niku jenenge keramas, Bu. Keramas bahasa Arabe nopo, Bu? Samponan. Nopo, Pak? Keramas niku bahasa Arabe. Bingung kan niku? Lek perkara mangan ngono ya gampang. Yakul akul takul. Basa Tegale mbadoken ya. Lek keramas napa, Bu? Huslah, mboten lek huslah ta gosal niku adus. Keramas niku bahasa Arabe paham mboten nang? Keramas niku terdiri dari dua suku kata, kera dan emas. Bahasa Arabnya kirdud dahab. Ini namanya bahasa Arab kontemporer. Sate niku bahasa Arabe karena sate itu bahan dasarnya daging. Daging itu kan bahasa Arabnya lahem. Daging diiris kecil-kecil kemudian disunduk, bar niku dibakar. Terus dikipasi. Kipasnya mulai ipit-ipit nggih. As-sate idza qila bil lughatil arabiyyah al-contemporary bahwa lahem kifit-kifit. Ngapa Kang Santri? Nah, itu bahasa dino-dino, bahasa yang harian saja kita masih banyak yang belum tahu. Gini apa mboten? Apalagi Al-Quran yang merupakan kitab suci, kitab pedoman kita umat Islam, di mana kita adalah umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yang namanya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam lahirnya mboten teng Bandung. Kanjeng Nabi lahirnya mboten teng Jogja, Kanjeng Nabi lahirnya mboten teng Madura. Kanjeng Nabi lahir besar teng Hijaz yang kemudian sekarang ada di dalam naungan negara Arab Saudi. Sehingga kemudian Al-Quran ditransfer lewat malaikat Jibril dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, diterima dan kemudian disampaikan kepada ashabun Nabi, diantaranya Zaid bin Sabit, diantaranya Sayyidina Ali bin Abi Thalib dan beberapa sahabat yang lain, tertulis dengan menggunakan bahasa. Tentunya tiang kados kula lan mungkin sebagian jenengan singgal dina bahasane bahasa Arab, bahasa ngata, kesulitan untuk memahami, mengartikan dan juga membaca kitab suci Al-Quran. Makanya butuh proses. Orang Islam ketika menginginkan pemahaman yang lebih tentang dasar-dasar orang beragama Islam, tentunya harus tahu tentang kandungan kitab suci Al-Quran dan hadis Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lawang sing jenenge bahasa Arab niku lek nembe kelas setunggal sanawiyah, nembe belajar kitab qawaid niku dipun warai tarkib, dipun warai ijra, dipun warai i'rab. Ana tilmidun, ra'aitu tilmidan. Niku lek santri jalan. Ya nestri ana tilmidatun. Weruh santri wedok ra'aitu tilmidan. Marartu bitilmid ra'aitu. Apa niku? Marartu bitilmidan. Kan beda amil, beda makmul. Gini apa betul? Cara membahasakan bahasa Arab, apalagi
berkaitan dengan apa yang kita baca dari ayat-ayat Al-Quran, tentu ada ilmunya. Untuk bagaimana membedakan antara idgham bil guna dengan idgham bila guna, butuh yang namanya ilmu. Untuk membedakan antara mad tabi'i dengan mad aridi sukun, untuk membedakan iqlab, ikhfa, idhar dan seterusnya, tentu butuh ilmu. Di mana Al-Qur'anul Karim yang berisikan 114 surat, 30 juz yang diamanatkan dari Allah kepada malaikat Jibril, diberikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kurun waktu kurang lebih 22 tahun, 2 bulan, 22 hari, itu perlu dipelajari tetapi tidak mudah. Perlu dipahami tapi ora gampang. Wong mahami Quran niku butuh tidak hanya 1-2 tahun. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Dan keindahan-keindahan Al-Quran luar biasa. Contoh, lafaz man. Lafaz napa, Pak? Man. Man teng Al-Quran niku sedaya jumlahe 861. Yang boten percados mangke jenengan kondur sampean buka Quran man jumlah seluruhnya 861. Yang unik antara man yang satu dengan yang man yang lain, arti dan maknanya berbeda. Wonten man sing artine inggih menika Al-Khaliq, Gusti Allah. Khalaqa man fis samawati wal ard. Khalaqa wis dadekaken sapa man Gusti Allah man fis samawati wal ardi, apa sing nang langit lan apa sing nang bumi. Man artine Gusti. Wonten mali arti man adalah binatang. Contohipun napa? Wa mimma yamsi ala arba, dan sebagian binatang berjalan dengan menggunakan 4 kaki. Contohnya apa, Bu? Wedhus. Pundi wedhuse? Wonten malih man yang berartikan binatang yang berjalan menggunakan 2 kaki. Wa mimma yamsi ala rijlain, binatang yang berjalan dengan menggunakan 2 kaki. Contohnya ayam, bebek, dorong. Ada lagi man yang berartikan binatang yang berjalan menggunakan perut. Allah Subhanahu wa taala dawuh wonten Al-Qur'an, wa mimma yamsi ala wajhi. Wa mimma yamsi ala wajhi. Dan sebagian binatang berjalan menggunakan perut. Niki lek mboten paham balagha mantek kesulitan niki mengartikan. Lafate wa mimma yamsi ala wajhi, wajah kok diarteni perut. Sebab kelompok ini adalah walaupun tertulis wajah, tapi kenapa diartikan perut? Karena ketika keluar dari sarang, ketika keluar dari rumah, apa yang ia harapkan, apa yang cari, hanya isi perutnya. Mulane walaupun lafate wa mimma yamsi ala wajhi diartikan tidak binatang yang berjalan menggunakan wajah, tetapi binatang yang berjalan menggunakan perut. Karena lek wonten wong kok uripe go ngurusi gedene weteng, tok berarti lah kabedane wong karo ular. Lah kabedane wong karo ular. Luru duit munggo ngapik-ngapiki omah, sedekah moh. Luru duit munggo gagah-gagahan tok. Ngaji munggo domoni moh ngene. Luru duit munggo apik-apikan mobil, nyumbang pondok, nyumbang madrasah. Niku ya jenise wong sing yakna. Orang yang berjalan, binatang yang berjalan tidak dengan menggunakan wajah, tetapi menggunakan perut. Nah, dari lafaz man ini teng Al-Quran sampeyan pirsani monggo.
Man yang paling pertama dengan man yang paling terakhir niku sama-sama maknanya mboten saya. Man yang paling pertama Allah mensifati orang munafik. Man yang paling terakhir Allah memberikan ciri orang yang nanti akan masuk neraka. Pertama man ciri orang munafik, man yang paling terakhir di Al-Quran adalah kelompok manusia yang akan masuk neraka. Gusti Allah jauh wonten Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Itu mansim pertama Pak, teng surat Al-Baqarah. Wa minan nasi, dan sebagian dari manusia man utawi menungso yakulu kan ngucap sopoman yakulu fil mudhari sekarang dan yang akan datang hal dan istiqbal. Orang sebagian mengatakan bahwa dia iman kepada Allah, lambene ngaku iman karo Allah, lambene ngaku iman karo dina akhir, tapi wa ma hum bimu'minin, hatine mboten iman, sejatine mboten iman. Lambene muni iman tapi atine mboten iman. Niku cirine tiyang muna ngaku kiai padahal dudu kiai. Gini apa mboten? Gini apa mboten? Ngaku wong alim padahal mung luruh ngalem. Gini apa mboten? Ngaku syekh padahal setan. Ngakune syekh tapi kelakuane ketok nang TV, nyekel mic, pidato, ditakoki ini itu, sitik-sitik haram, sitik-sitik bid'ah, sitik-sitik neraka. Artis mendadak jadi ustad anyaran wiswani ngomong Fatihah diwaca wong urip, dihadiahkan wong mati ora anjo. Ya maklum bayangane beteng kuis NU. Tengku wis NU berarti kan rampung NU ne kari mbuwe. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lan hati-hati niki, santri-santri jangan terlena, jangan kagetan, aja gumunan karo wong-wong sing bendino nang TV. Kiai sampean, guru sampean, ustadz sampean lebih alim daripada mubaligh ataupun tokoh siapapun yang sering muncul di TV. Paham apa paham? Paham apa paham? Oh, sok santri Al-Hidayah gumunan. Santri Al-Hidayah nggak boleh gumunan. Santri Al-Hidayah ora gampang kagetan. Allahumma Allahumma ayo ngakune Kanjeng Dimas Taat pribadi. Kono-kono setor duit 1 juta ben dadi 100 juta. 100 juta ben dadi 1 miliar, 1 miliar ben dadi 10 miliar. Ya iku ngono iku. Akhire dadi dihapusi kabeh. Ora santri, ora ustad, sebagian kena Kanjeng Dimas Taat ora pribadi. Naudzubillah min. Niku sing pertama cirine wong munafik. Ingkang man paling terakhir niku Allah Subhanahu wa taala dawuh napa niku wa amma man khaffat mawazinuhu faulaika humul. Jadi barang siapa yang timbangan amal jelek, amal baiknya ringan, maka baginya adalah neraka hawiyah. Naudzubillah min. Terus ibadahnya itu mboten namung salat. Muga-muga salate kula panjenengan sami sing kadang eling, kadang boten,
puasane kula panjenengan sami sing kadang mantep kadang boten ditutup berkah kula panjenengan sami cedak kiai gelem derek ngaji dumateng para ulama lan para habaib. Allahumma atus dene kumpul dalu niki kula panjenengan sami muga-muga kegolong wa amma man sakulat mawazinuhu wong sing antep bobot timbangane dadi wong sing penak uripe dunya lan akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para bapak, para rawuh, para hadirin kang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Saat ini alhamdulillah di mana di beberapa negara Timur Tengah lagi rawan konflik. Ya Allah, ya Rabbi, Irak yang kemudian presidennya bernama Saddam Hussein karena kepentingan transnasional di dalam kungkungan Amerika Inggris, kemudian sang presiden dihukum gantung. Sampai dengan hari ini negarane morat marit alias kocar. Mesir sampai dengan hari ini per 1 bulan sekali di kota-kota besar selalu ada bom bunuh diri. Libya dulu waktu dipimpin oleh seorang presiden yang bernama Muammar al-Gaddafi 42 tahun. Yang namanya negara Libya niku Mas Bro, woi negara Libya niku negara sing subur makmur geremani pahlojina. Ketika dipimpin oleh Muammar al-Gaddafi, seorang muslim hafal Al-Quran, mursyid thariqah as-Sanusiyah. As-Sanusiyah versi kelompok beliau adalah yang mengarang atau memperkenalkan sholawat nariyah, sholawat kepada junjungan kita Rasulullah Muhammad SAW. Kawan doso kali tahun mimpin negara Libya. Dan Libya di era Muammar al-Gaddafi semua masyarakat listrik gratis. Bu, Tengkarang Suci listriknya gratis nopo bayar? Bayar Pak, bayar. Tang Libya riyin sejak dipimpin Muammar al-Gaddafi, pendidikan mulai dari TK, SD, SMP, SMU, S1, S2, S3, S-Ilin, S-Tungtung gratis. Teng Libya niku lanang wedok nikah gratis. Teng mriki bayar. Yang nang kantor 20.000, yang ngundang 600.000. Nggih. Kadang-kadang ya buku nikahnya mainnya mengko dong bisa bulan, kadang setengah bulan. Lek teng mriku mboten namung gratis. Begitu rampung selesai, mboten namung angsal surat nikah, tetapi dapat fasilitas gratis 1 buah unit rumah. Ini sekarang yang lagi makmur seperti Libya di masanya adalah negara Qatar, yang sekarang lagi diguncang, yang rencananya nanti akan dijadikan tuan rumah bola dunia. Jenenge apa nang? Ya semono iku wis. Para bapak, para rawuh, para hadir, saat ini pasca dibunuhnya Presiden Muammar al-Gaddafi tahun 2015, akhir tahun kalau nggak salah September tanggal 13 atau 14, dengan cara sadis, dengan cara tragis, di mana istana negara Muammar al-Gaddafi dikepung, diisukan selalu melakukan pelecehan seksual, diisukan KKN, diisukan ini itu dan lain sebagainya, sampai kemudian terjadi perang saudara dan istananya kemudian dikepung.
Sampai kemudian Muammar al-Qaddafi lari dari istana naik helikopter mau ke tempat rumah di mana dulu dia dilahirkan. Belum sampai turun mendekati mobilnya, helikopternya dibom, mobilnya dibom. Muammar al-Qaddafi lari ke dalam lorong. Lorong yang sepanjang kurang lebih 500 meter. Ternyata di ujung lorong sudah ada banyak ratusan orang yang kemudian menangkap Muammar al-Qaddafi. Ada yang memukul kepalanya, ada yang memukul dadanya, ada yang menendang perutnya, ada yang menginjak, menghantam, bahkan kemudian dibunuh dengan cara sadis. Yang membunuh mengatakan Allahu Akbar, padahal Muammar al-Qaddafi orang Islam. Wong Islam dipateni karo wong Islam niku sae napa awon. Kepengin Indonesia kados ngaten. Seneng perang napa damai? Damai napa perang? Estu. Cukuplah kita bangsa Indonesia yang sebagian hanya tahu sejarah, membaca tulisan atau mendengar dari orang-orang tua, atau mungkin melihat sekilas gambar-gambar video dalam keadaan video yang tidak berwarna, bahwa dulu Indonesia sudah amat sangat lama dijajah oleh Belanda. Gini apa betul? 350 tahun negara kita dijajah oleh Belanda. Penak dijajah napa mboten, Bu? Pak, penak dijajah napa mboten? Riyin Londo dugi teng Karang Suci. Ningali masyarakat Karang Suci do panen pari. Parine lemu-lemu dirampok. Wong Karang Suci nernak wedhus, nernak sapi, sapi wedhuse lemu-lemu dirampok karo Londo. Wong Karang Suci do duwe napa niku simpenan Mas Raja Brana, landa weruh dirampok. Londo weruh ana rondo ayu-ayu wong Karang Suci. Ganti wulan Londo inspeksi delok wong Karang Suci, rondo mementek karek rondo tuwa-tuwa. Dirampok napa mboten? Mboten nggih? Jare Londo arep nggih ngopo ora ndak. 350 tahun kalau kemudian kita hitung per satu orang hidupnya 50 tahun, berarti 7 generasi. Dulu leluhur kita, eyang-eyang kita, orang-orang tua kita dulu diinjak, didolimi oleh para penjajah. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Sehingga muncullah para pahlawan patriot bangsa. Dari Aceh ada yang namanya Cut Nyakdin dari kelompok wanita, ada Tuanku Imam Bonjol, dari Maluku ada Pat Timura, dari daerah Jawa ada Syekh Abdullah Hamid alias Pangeran Ontowiryo alias Pangeran Dipono. Alhamdulillah, betapa amat sangat memilukan upaya para eyang kita dulu, para kiai guru-guru kita dulu, bagaimana mempertahankan pemahaman akidah Islam ala syariat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena para penjajah tidak hanya menjajah secara ekonomi, tetapi menjajah secara ideologi. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Para patriot kusuma bangsa, para pahlawan berkorban harta, berkorban tenaga, berkorban air mata, keringat, darah, bahkan nyawa. Indonesia yang telah mengalami masa yang kelam 350 tahun penjajahan kolonial Belanda, kemudian dilanjutkan oleh Jepang 2,5 tahun, itu meninggalkan luka yang amat sangat dalam. Para bapak, para ibu, para rawuh, para hadirin yang dimuliakan dengan Allah Subhanahu wa taala. Selesainya Belanda minggat dari Indonesia, datang lagi penjajah Jepang.
Ya Allah, ya Rabbi, di mana kemudian muncul para guru-guru kita, para kiai-kiai kita berusaha membebaskan masyarakat Jawa Timur, berusaha membebaskan masyarakat Tebuireng di bawah komando Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Nggih apa mboten? Bisa jelas dilihat di film Sang. Ya Allah, ya Rabbi. Bagaimana impact yang dilakukan oleh Jepang luar biasa. Masyarakat pribumi, masyarakat Nusantara, masyarakat Indonesia disuruh kerja paksa, kerja rodi. Melihat hal yang sudah amat sangat biadab, kemudian Mbah Hasyim Asy'ari memerintahkan kepada Mbah Wahab Hasbullah untuk memberikan support, untuk memberikan semangat, untuk memberikan mantra, untuk memberikan jimat kepada para santri yang sudah pulang ke kampung-kampung, di musola, di masjid, di tajuk, di pondok, di rumahnya bersama para santrinya untuk membaca mantra sakti agar mensemangati perjuangan melawan penjajah Jepang. Ya lal watan, ya lal watan, ya lal watan, hubbul watan, wala takun inhatu. Ya lal watan, ya lal watan, ya lal watan, hubbul watan, wala takun minal hirman inhatu. Indonesia biladi anta kullu mayyatika yauman tawmi hayyal qahimama, kullu mayyatika yauman tawmi hayyal. Pusaka hati wahai tanah, cintaku dalam imanku, jangan halangkan nasibmu. Bangkitlah pusaka hati wahai tanah airku, cintaku dalam imanku, jangan halang. Bangkitlah Indonesia negeriku, engkau panji. Siapa datang mengancammu kan binasa. Siapa datang mengancammu kan binasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki mantra sakti jelang detik-detik, jelang bulan-bulan, hari-hari untuk melawan para penjajah Jepang. Yang kemudian lanjut setelah Jepang habis, ketika terjadi Perang Dunia Kedua, di mana dua ibu kota besar di Jepang hancur, Hiroshima dan Nagasaki dibom. Hancur Jepang merah sing Indonesia. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Landa kalah, Jepang merah. Apakah kemudian diam? Tidak. Sebelum penjajah yang lain datang, Bapak Haji Soekarno bersama Bung Hatta mempersiapkan teks kemerdekaan Indonesia, teks proklamasi. Tanggal berapa dibacakan, Bu? Bulan apa, Pak, dibacakan? Indonesia merdeka tahun berapa, Bu? Pak, Indonesia tahun berapa merdeka? Tahun 4. NU lahir tahun pinten, Bu? 26 kali 45 riyin pundi?
Indonesia dengan NU lahirnya lebih dulu mana? Tenane. Nggih. Lebih dulu NU ketimbang Indo. Bahkan simbol Nahdlatul Ulama sebagaimana yang diceritakan oleh panjenenganipun salah setunggalipun kiai sepuh teng Indonesia ini menika Mbah Maimun Zubair. Beliau dawuh bahwa yang namanya logo simbol NU bukan sembarang logo, bukan sembarang tahun 26 laire ijo-ijo benderane bintang songo ayo lanang wadon kudu maju sholatullah ala toha rasul sholatullah ala yasin. Pak, jenengan NU anyar apa NU lawas? Lawas? Ibu NU anyar apa lawas? Niku teng simbol NU, teng gambar NU, logo NU niku. Logone NU napa niku? Bola dunia nggih. Aliasipun bumi ngoten nggih. Lambangnya NU bum. Alhamdulillah. Kita hidup di atas, kita tidur di atas, kita berjalan di atas, kita cari makan di atas, ngopo-ngopo awake dhewe urip dhuwur bumi, sumben mati mlebu. Untuk NU lambangnya bumi, coba le lambangnya lintang. Awan ora ono, bengi mendung ora ono. Nggih napa mboten? Untung NU lambangnya bumi, coba le NU lambangnya wulan. Padane mung tanggal 15. Pinggir laut canom lanang wadon do pacaran. Tapi sing dudu santri, yen santri insyaallah mboten. Allahumma Allahumma santri al-hidayah gitu loh. Untung lambangnya NU dudu srengenge, dudu matahari. Sebab wong belek ora wani nyawang matahari. Ini apa betul? Rawani. Apa nih bumi? Ini apa betul? Bu, jenengan NU lawas napa NU anyar? Niku bola dunia wonten tulisan Arab Nahdlatul. Hurufe pinten, Pak? Ora tau ngitung. Jare NU lawas. Piro Bu hurufe, Bu? Sampeyan ku NU apa HTI? NU nggih. NU nggih. Nahdlatul Ulama hurufe pinten? Ayo dihitung bareng-bareng. Nyongkak muni huruf Arabe sampai ngitung angkane setuju? Sepakat? Sing banter nggih. Nahdlatul Ulama nun. Sopo muni satu? Oh, wong apa be muni satu? Apa gara-gara nyantri nang Al-Hidayah ngomongnya dari bahasa Jakarta? Mau ketemu calon mertuane, nang sedang apa? Ini make nyong lagi memasak air, kue bajunya nggak umum. Nah itu sudah belum-belum. Sing paling penak itu bahasa Jawa, nah. Singkat, padat, cermat, tepat. Numpak motor, tiba sirai menduri. Jawa ini jengkangkang. Ya apa banget? Numpak motor tiba wajah mengarep. Nyungsep, konsep. Ya apa banget? Bahasa Indonesia kesuwen. Nah, Nahdlatul Ulama sampai nyomoni nun sampai muni siji ya. Siji loro telu wae kok bagus. Nahdlatul Ulama nun. Ha. Dot. Ta. Alif. Lam. Ain. Lam. Mim. Alif.
hurufe. Nggih napa mboten? Sing urip ana 6. Nun, dot, ta, ain, lam, mim. 11 tambah 6 pinten? 11 tambah 6 17. Cekel cek lebok nasak. Ayo bareng-bareng. Ayo. Logo simbol NU bukan sembarang logo, bukan sembarang simbol, tetapi sinyal kapan Indonesia bakal merdeka. Niki Nahdlatul Ulama huruf 11 sing urip 6 jumlahe 17 bisa. Gila apa mboten? NU ana bumine, ana tulisan Nahdlatul Ulama, wonten taline nggih. Ana tambange nggih. Tambange ditaleni diiket-ikete kenceng apa kendo? Kendo apa kenceng? Kenapa apa kendo? Kau ora kenceng. Kang santri, kenapa tali jagat NU kendo? Bu, cara bahasa neng PO dan Mas Ajat Sudrajat karena NU tasamu, karena NU fleksibel, bahasa paling kepenak, gampang diculik, cocok. Alat mau ngapa tali NU diculik? Sekali waktu talinya perlu dicopot, perlu diuculi. Gua apa? Ndirut gulune wong sing kurang ajar karo NU, ndirut gulune kalau wong sing kurang ajar karo Indonesia. Banser itu dasar gue. Mari banser ora wani ndirut kadang nggo seragaman nggo rok bae. Sing ngomong ya madan komando nih banser lah ya. Alhamdulillah. Jangan jenengan kalau banser Pak Wi top nemen. Cuk sore awan bengi panggilan tugas siap. Ora petang sepatu Messi kredit. Nggih napa mboten? Umpamane jenengan weruh ngadeke banser madang repoe barise mengkelung ya jadi paida. Aja. Sega apa sego? Kita ngentang apa? Dari karena protes. Aja dipakai kapan beli wong mendingan banser ora gajian. Gila apa mboten? Sing mestinya kudu luwih tegas, kudu luwih hebat. Mana NKRI mestinya menungsa sing oleh gajian sing negara. Setuju? Setuju. Sampai orang banyak setuju nggih. Setuju nggih? Setuju. Banser tenang terus. Ganjarannya bidadari yang swarga. Allahumma sholli ala Muhammad. Kadang-kadang ya sok panglin karo bantu pertama pertemuan salah satu ormas dengan salah satu wong penting lah. Kemudian anak banser, anak tentara. Pada gagahe, pada berbusik, pada resik. Nyong sampai panglin lang keder. Endi banser di tentara. Gorengnya padang, madegnya padang. Tak enteni 5 menit, si dulu bisa. Barang mulai 10 menit nyong tambah bisa definisi apa? Beda tarikan jemput kudu. Hari tentara bungkusnya isi rapet. Hari bansus madang gepeng. Biar kukunya ketengan deh ya, itu beda. Ikhlas banser, oke nama badan. Ya Allah, sampai mengatakan para banser satria langit menika, tentara langit menika dipun tambahi kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala dinggo gawe jaga NKRI lan jaga Nahdlatul Ulama. Allahumma sholli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Allah, ya Rabbi, para ibu, para bapak, para rawuh, para hadirin yang dipun mulyakaken dening Allah taala. Gambaran indah Allah dawakan Allah Subhanahu wa taala dawuh wonten Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah kalian dengan tali Allah. Habl yang dimaksud di sini menurut ahli tafsir mengatakan yaitu ulama. Karena zaman sekarang sudah boten wonten nabi di mana ilmunya para anbiya wal mursalin, terutama ilmu pun junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai
sampun dipun warisaken dumateng para dzurriyyah lan para alim ulama. Shallu ala Nabi Muhammad. Ayo cekel kenceng para kiai, para ulama, Terutama ulama Nahdlatul. Setuju? Setuju? Oh, taline kendok. Tali NU kendok dadi sampean sawang niku kados dene wonten bundur dhuwur karo bundur ngisor. Nggih napa mboten? Dhuwur bundur ngisor bundur ditangkep kayak angka pira, Bu? 8 ya, Pak ya? 8 niku bulan apa? Isa 17 manjing sak, Agustus manjing sak. Ayo ngono. Agustus manjing sak. 17 NU simbole logone bintangnya sana ngisor papat dhuwur 545 sehingga lambang simbol NU di mana ada jagat, ada tulisannya, ada talinya, ada bintangnya. Itu bukan hanya sekedar simbol, bukan hanya sekedar lambang, tapi itu sinyal kapan Indonesia merdeka, dan terbukti Indonesia merdeka 17 Agustus tahun 4. NU hebat apa enggak? Ini samono Pak, esi ora mantep bae karo NU. Nggih napa mboten? Kula tak putih-putih sanjang nuwun sewu gitu. Nuwun sewu. Kula ngomong nang di benang kampung, nang desa, nang pinggir laut, pinggir alas, tengah alas, dhuwur gunung yo ngomong. Wis lah anggere kepengin Indonesia ayem. Yang kepengin Indonesia tentrem, yang kepengin Indonesia adem, yang kepengin Indonesia damai, ora sebagaimana sing terjadi nang sebagian Timur Tengah. Wong Islam nang Indonesia ana mung cukup siji bae Nahdlatul. Ngomong NU. Si kenang apa? Wah, tahlilan kedurun berkah. Ngomong NU kenang apa? Traweh kesel 20. Terus kenapa mau NU? Ngomong NU. Sidik-sidik ngaji urunan, sidik-sidik ngaji urunan terus. Yang Muhammadiyah apa? Ya usah apa Muhammadiyah apa? Islam sing sae NU apa? NU bae. Ora gelem NU yang Islam Muhammad. NU. Yang mau NU? Yang mau NU. Terus mau Muhammadiyah. Terus semua kan orang NU orang Muhammadiyah. Ya kena Rika orang NU monggo, orang Muhammadiyah monggo, tetapi cep meneng acara Kempola. Aja jadi Islam berticok. Islam siapa wong geblek kakek cocok. Kerasa berjuang ora, kerasa perang karo Belanda ora, kerasa ngadeg nang Indonesia ora, pating kecotot kaya ini mau betul? Ini mau betul? Alhamdulillah. Yang bunga yang seneng, gue presiden senajan krempeng. Gue presiden senajan deso. Gini apa betul? Ya Allah, Pak Jokowi niku. Ya Allah, sekarang Pak Jokowi niku Pak Nyun Sewu. Niku bukan pimpinan orang masjid. Bukan ketua partai, ini apa boten? Hanya pernah jadi wali kota. Karirnya amat sangat cepat. Begitu wali kota, langsung gubernur separuh, langsung jadi. Padahal bukan pimpinan partai, bukan pimpinan ormas. Ini kalau bukan alama qadarullah, dudu sentuhane Allah, ora bisa. Ini apa boten? Innallaha ala kulli syai'in. Dan membayangkan Pak Presiden ini Pawi zaman pertama selama Indonesia ngadeg, selama istana anak belum pernah digawe istighosah Nahdlatul Ulama. Presiden Jokowi krempeng gua apa? Eman karo NU, krempeng gua apa? Sayang karo Kiai lan Habaib Nahdlatul Ulama. Alhamdulillah. Walaupun tetap waktu dituduh PKI wis biasa. Nggih napa bae? Nggih napa mboten? Apa maning bandel gawe perpu? Nggih napa mboten?
Iya, kilapah. Angger jare kula Indonesia kudu bersih saka komunis lan Indonesia kudu bersih saka khilafah sebab Indonesia sing pas sing cocok sebagaimana pimpinan pusat Nahdlatul Ulama yaitu PBN. Konstitusi yang ada di negara Indonesia kalau kepengen tetap aman, tetap damai, tetap makmur, tetap jaya sebagaimana nama pengurus kita di pusat yaitu Pene Panca, Bene Bhinneka Tunggal, Ene NK, Une Undang-Undang Dasar 45. Cocok apa cocok? Cocok. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli ala Nabi Muhammad. Mane monggo sing mantep. Aja goyang, aja opah, melu kiai, melu ulama, melu habaib sing mlebu nang jam'iyah Nahdlatul Ulama. Allahumma sing mantep ya Pak ya, sing mantep ya Bu ya. Eling gawe Kanjeng Nabi. Mautul alim, mautul alam. Wafate wong alim petenge jagat. Mautul alim, mautul alam. Sedane ulama rusake jagat. Nggih napa mboten? Nang kampung, nang desa, nang kota, laka kiai, laka ulamane, laka habib, laka ahli agamane, kira-kira masyarakatnya pripun Bu? Pripun Pak? Ambur. Ya kayak jago tanggane nyong. Jam 6 wis numpake babon 15. Gila apa mboten? Ya ora wedi laka sing diwedeni, laka kiai, laka gusih, laka habib. Mulane ya Allah, betapa pentingnya nyong sampean kabeh tentang kebutuhan kita terhadap para alim ulama, terutama kiai dan ulama Nahdlatul Ulama. Si mantep ya Bu ya, si mantep ya Pak ya. Mati urip derek ulama. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli ala Nabi Muhammad. Kiai mati, luru gantine gampang apa mboten? Betapa luar biasanya dulu muassis hadhil ma'had ma'at al-hidayah panjenenganipun Romo Kyai Haji Nur Iskandar Al-Barsani ini apa mboten yang sepuh-sepuh kados Kyai Halwani tahu persis riwayat hidup beliau, nanti beliau akan cerita banyak tentang bagaimana Pondok Al-Hidayah ini. Ya Allah ya Rabbi, anggere Kyai ninggal gantine angel. Gila apa mboten? Angel apa gampang? Kyai ninggal gantine gampang apa angel? Angel. Hari lurah mati, camatnya mati, bupatinya mati, sendatar akeh, presidennya mati. Ya Allah ya Rabbi, tapi anggere Kyai mati. Apa maning Kyai Pak? Tukang adan. Gantine angel. Ya Allah, tanggane nyong pingin ada sebelah rumah nalanggar Al-Ikhlas besok sore awan bengi sing adan ame kurdi. Subuh sing adan kurdi, duhur kurdi, asar kurdi, maghrib kurdi, isya kurdi. Ya umai jejer langgar kadang-kadang ya turunan nang langgar. Ya Allah, cuma kadang-kadang yang seneng cuma wong wis ninggal siapa tak faedah primen wong wis ninggal. Jadi penyebab ini kenapa wong kaboten jamaah subuh itu sebenarnya dudu wong yang males dudu iki. Kesalahannya wong sing ngadan iki. Iya. Kesalahannya sih formatnya kudu dirubah. Umumnya wong ngadan subuh salatnya karo naume dawa naume. As-salatu khairum minan naum. Ya kan semboyong lu ya timbang turu. Ayo kan turun. Nah, mereka pengen langgar masjid kebak siji tukang adane di format. Apa? Salatnya sih gawa. Naume cindak. As-salatu khairum minan naum. Baik. Tetap guru pada kaki sangawi 5.000-nen. Tanggane nyong sing kurdi mat.
mati jam 11 dikubur jam 4. Langgar al-ikhlas sepi tengah 6 petang. Jam 6 wong pada mono. Loh, dulu sih cepat-cepat. Loh, yang putih lah. Jam apa? Mandatin adan. Oh. Si bisa lihat yang suaranya nyiwa. Bisa main dur kami, adan dur kami. Loh, nyomanin sarungnya kualit ya. Wes kaki somat, adan kaki somat. Ah, nyong lari kona adan mesti kok kepoyong. Lah asing gelem adan. Karena memang dasarnya kasih pinter adan orang doyan kiai, orang doyan ulama. Kona adan ke suruh-suruh. Montel ini sampai jam 6 menit enggak bisa. Jebule nang jeding ana wong lagi banyak ditunggu. Is jebule wong nang. Sahabat kowe, nyong wa bejo. Wih. Bocah nyong umur 10 tahun sama maghrib nyara-nyaran. Jo, ada ya Jo, si bisa aneh wak. Jare biasanya emang kurdi wis mati. Lagi mati. Jo, ada ya Jo. Siap, apa meninggal? Dan yang bermain lagi winginannya ngambil metu bae dadi vokalis ban kepek. Adan siapa nembang bahasa Inggris bisa. Nembang India tuh hiho ya apa? Ya sadar aja, ini mikir kowe ora ceplek mati. Tes mas bro, mbak bro, dengerin ya. Kecuatan gitu loh. Allahu Akbar, Allahus Samad. Tapi sampai gembuyu karena biasa ngaji kupingnya bolong, biasa ngerolongan lah banukan kaki latih, kaki dulu kami, kaki somat orang tahu urusan lanjut jos ragat nganti la ilaha illallah. Niku tanggal al-ikhlas niku nderek gawe Kanjeng Nabi. Jadi doa bainal adzanain mustajabah. Doa di antara adzan lan qomat niku mustajab. Mulane pada puji-pujian teng mriki musala mesti do pujian apa mboten? Niku nderek gawe Kanjeng Nabi niku. Bejo dengan suaranya waya puji-pujian. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan solihah amalan makbula. Astaghfirullah Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan solihah amalan makbula. Allahu Rabbi Allahu hasbi. Hati ini penuh laku sombong, iman semakin berbicara, selalu berbohong, selalu berbohong. Allahumma sholli ala Muhammad. Puji-pujian kaki ribuan sing biasanya mami orang Jawa tambah mami rupanya hatinya fitunya hasal. Wah kenapa semakin angkat jawaban orang Jawa
geni cangkrik kan ada kobongan sini gendok. Ini tidak kiriduan kenapa orang imam sing saged imam namung niku dipilih tidak kiriduan lagi ngurus-ngurus lagi banjur ora bisa tekan maring langgar al-ikhlas. Akhirnya pripun? Ayo sampeyan imam laki-laki. Tuh kami kaki somat pripun akhirnya? Bejo sing ora tau mondok, sing ora tau mangkat madrasah ngomongnya patang dina mangkat baru kowe mbok los. Ngajine nang Mbah Gogel. Mbah Gogel ditakoni muter-muter ora anjuk-anjuk jebul ya ditakon maring Mbah Yahu. Jok, imame jok, ya her beres lah. Kaya nepor. Karena ngaji karo Mbah Gogel. Padahal riwayat ngangkat tangan mung loro kok. Allahu Akbar lepasna bolongan kuping. Madhab al-Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i atau madhab saleh Imam Syafi'i di antara madhab Imam Hambali ngangkat tangan sapase pundak Allahu Akbar. Lah wong genawe nang Gogel ora Allahu Akbar ora ngono kaya piye? Oh. Penasaran bertambah dhuwur tambah kanggo dia. Jadi samono sikile mentale ambon nemen. Tentunya ya sop kaki, sop dengkil aja sop. Tenang tak biong-biongan risop sama. Wih, model Fatihah wong salat maghrib kan dadi bil jahri. Modele nganu melu napa niku Imam Masjidil Haram, Imam Sukses Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim kami itu semua belum. Aku dituan orang kayak bejo pentol. Nang buri mantuk-mantuk ngalam orang rumah sani bejo lagi runtek nang. Keringetnya saja jagung barwala dolan apa surate keket. Nang buri sampe kepal soko sine ngarep. Palam yakunil madrasahe ora tahu. Pamaca kuliah bukan abut wong banget. Ngurusin luwih cindek luwih ringkes permasalahan delok luwih apal kelingan. Maca Al-Kautsar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasholli li rabbika wanhar. Inna a'tainakal kautsar. Fasholli li rabbika wanhar inna a'tainakal kautsar. Fasholli li rabbika wanhar inna a'tainakal kautsar. Linyak-linyuk ping 18 nang mburi meneng kabeh sing marahi wong goblok kabeh. Sing ora kuat dulu kamit mutek. Innalillahi goblok. Inna a'tainakal kautsar. Fasholli li rabbika wanhar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu Akbar. Ustaz bejo itu orang mondok
Muga-muga teng mriki lak bejo. Para bapak, para rawuh, para hadirin ingkang dipun mulyakaken dening Allah taala, monggo kula panjenengan sami-sami ndedonga nyuwun ning Allah taala. Lan monggo kula panjenengan sami ngantepaken niat bahwa kekayaane nyong sampean kabeh, kesugihane nyong sampean kabeh sing hakiki, yang sejati, yang melekat di dalam jiwa adalah iman dan Islam. Pendorongnya adalah putra putri yang soleh dan solehah. Allahumma di zaman yang seperti ini, di era ingkang kados mekaten, laka dalan liya yang kepengin duwe putra atau putri soleh lan solehah, laka tempat liya, laka dalan liya, laka cara liya, laka kaifiah liya, kecuali putra putrine kula panjenengan sami gelem ora gelem kudu mlebu nang pondok pesantren. Setuju? Oh, namburadul teng mriko niku amburadul para bapak para ibu teman. Pan kuliah monggo. Pan nganggo jurusan apa bae kena Jakarta Surabaya ya oli. Jurusan Bandung Yogyakarta ya kena. Pan dadi ekonom, pan dadi teknikal, pan dadi insinyur, pan dadi dokter, pan dadi ahli hukum, pan dadi bidan, pan dadi napa mawon. Tapi sing paling prinsip kedah dipun wadahi putra putri kula panjenengan sami wonten pendidikan pondok pesantren. Allahumma amin ya robbal. Pamane iki lagi ana anyar nembe dinama wingi ana partai ponsel nang Jakarta. Mumpung besiki maning partai apa maning wis pirang-pirang nang Jawa semakin ruwet. Tapi anggere putra putri nyong sampean kabeh nang pondok aman, Pak. Aman. Lahir batin niku aman. Bener-bener sing jenenge kiai, sing jenenge pengasuh pondok niku ngawasi ora mung lahire mawon, tetapi batine ora mung mulang a i u e o, ora mung mulang ta ti tu teto, ora mung mulang niki tok, tetapi nyuwun putra putrine kula panjenengan sami nirakati, putra putrine kula panjenengan sami ndongani, putra putrine kula panjenengan sami supados dados putra putri ingkang saleh, salehah, nafiatan, manfaat maslahah fid dini wad dunya wal akhirah. Muga-muga para santri, putra putri pondok pesantren Al Hidayah nanti selepas pulang dari pondok Al Hidayah menjadi manusia yang seutuhnya, manusia yang sukses. Ono sing dadi lurah, ono sing dadi bupati, ono sing dadi gubernur, ono sing dadi menteri, ono direktur, lan dadi wong sing berguna, bermanfaat bagi bangsa, negara dan agama. Allahumma Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Makaten atur kula mangke sabda ingkang kaping kalih dawuh ingkang kaping kalih badhe dipunaturaken panjenenganipun Syekhuna wa murabbina Romo Ki Haji Khalwani. Angge kula awal ngantos akhir mbok menawi wonten kekirangan, kesalahan, kekhilafan kula nyuwun pangapunten ingkang sak kata-kataipun. Matur nuwun wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau kami haturkan terima kasih. Untayan mutiara hikmah selanjutnya yang akan disampaikan oleh beliau, Kiai Haji Ahmad Khalwani dari Berjan Purworejo. Kepada beliau kami haturkan. شوط علينا ما دعا
Wajah